E pā kino ana te tokoiti o te hunga whakaako ki ngā whanaketanga a ngā ākonga. Koia tētahi o ngā kaupapa kōrero i puta i te riu roa ki tētahi o ngā hui i tū ki Whakatāne. Hei tā tētahi tumuaki nō Kawerau, he uaua mā rātou te whai kaiako reo Māori, ā, hei tā rātou anō, me aro nui mai te kāwanatanga. Kei a Rapaera Tāwhai te roanga ake. He huihuinga kaiako o Te Moana-a-Toi, he whakawhitiwhitinga whakaaro anō hoki. Kia taea e ēnei kaiako nei te whakaputa ā rātou whakaaro mō nā whakahaere, mō nā āhuatana e hānai ana ki te whakaako tamariki. He mema ēnei kaiako tumuaki o Te Riu Roa, ko tētahi o ngā nawe kua puta ko te ongeonge o te hunga kaiako reo Māori. Nei taku, toku wero ki te Kāwanatanga, kia tere te te, te homai moni ki nā kaiako kia moho mai ai nā kaiako katoa, ahakoa mā, ahakoa Īniana, ahakoa te aha, te whakaako a tātou tamariki. He iwa miriona tāra kua whakatahangia e te kāwanatanga kia whai kaiako hou ngā kura o te motu, heoi ko te māharahara e hia kē o aua pūtea mō te hunga reo Māori. Tētahi o ō mātou āwangawanga mō te, mō ngā mātau, mō te mātauranga Māori, ko te tokoiti o ngā, o ngā kaiako Māori. Nā reira, ko, ka mahia mātou i taua pūtea hei, hei rapu i ngā, i ngā kaiako Māori, hei hakapakari hoki i ngā, i ngā pukenga reo Māori o ngā kaiako. Kei te rongo tonu te tumuaki o te kura o Te Whata Tau o Pūtauaki ki roto o Kawerau i ngā taumahatanga. Kua roa e whai kaiako ana e mōhio nei te whakaako i te reo Māori. E rua waku kaiako, he kairīwhi i tēnei wā. Kai te kimi haere ahau ētahi kaiako hei whakakī nā tūna kai roto i taku kura. Karekau he kaiako. Hei tāna anō, he take tēnei e whakararu nei i ngā whakatipuranga o ngā tamariki ahakoa kei ngā kura Māori, kei ngā kura auraki rānei. Kaua ko te, kaua ko nā īnoa, you know, a tīmata mai pea i nā īnoa, but arā kē atu nā, nā kōrero e hānai ana ki te mokopuna, ko tana whakapapa, ko, ko ana kōrero tuku iho, ko, ko ana awa, ērā mahi nā kōrero a te rohe, a taua tam, a, a aua tamariki rā. Kia whai i te kōrero ko te manu kai te mātauranga nōna te ao. Rāpaera Tāwhai Te Karere.